benvenuti nella cucina di gilda ciao amori e stiamo facendo di buono allora oggi faccio le melanzane alla parmigiana ripassate nell'uovo va bene allora le taglio a fette non grandi grandi eccole qua vedete poi le ripasso nella farina eccole qua adesso io le passo tutte nella farina così ecco fatto allora qui ho messo tre uova adesso ci mettiamo un pochettino di sale eccolo qua e le sbattiamo allora ecco qua adesso ogni fetta la ripasso nell'uovo la scolo bene e poi la frigo va bene ecco così vedete e poi la scolate bene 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 ecco fatto e poi la mettiamo a friggere e vai vai gildare fa sto tuffetto allora io ne metto cinque per volta così se cociono bene ho messo l'olio d'oliva per friggere allora qui ho messo un po più di mezza bottiglia di polpa di pomodoro metto un po' di sale allora ho messo un pezzettino di cipolla e adesso metto un po d'olio ecco fatto poco perché poi ce l'hanno le melanzane ecco ci metto un po di cipolla questa granulare e adesso sul fuoco e il basilico che non deve mai mancare allora amori le melanzane sono due e di sugo io ho aggiunto un altro pochettino di polpa di pomodoro perché non mi bastava va bene allora eccole qua fritte adesso io ho messo un po di sughetto qua sotto e ci mettiamo un po di parmigiano pure ecco fatto e poi mettiamo le melanzane eccole qua guardate che belle fritte dorate qua già c'è un profumo che vuoi dica fa raga mamma mia guardate come sono belle fritte dorate proprio proprio cagliarde ecco fatto vabbè pure sta parmigiana è buona ecco fatta io la faccio in parecchi modi ecco qua ci piace in tutti i modi a parmigiana corso con bianco fritta dorata non fritta dorata in tutti i modi ecco fatto adesso un po di mozzarella quella fi questa è mozzarella pasta filata sì allora questa è una confezione intera ma vediamo quanta ce ne va ecco fatto allora questa è quella da 400 grammi e va bene va bene ecco fatto vai un bel po di sughetto perché qua ce vuole il sughetto una bella manciatona di mozzarella dai famo proprio una bella botta di vita qua eh ogni tanto se può fare certo no tutti i giorni però un po è un pezzetto per uno mica ecco qua un pezzetto per uno che ce fa non fa male a nessuno si dice mica saremo magnantera eh regà giusto ecco qua guardate paro paro disparo in mano va bene allora adesso mettiamo tutto il sughetto ecco ecco fatto allora io ce la metto tutta eh perché qui deve fare proprio il crostone di mozzarella mamma mia poi ci piace che fila ecco e questo vai che è un piatto unico poi quando ha la fine ci mangiate un po' di insalatina vicino così si sciacquama la bocca e via e voilà guardate un po' allora adesso la vado a infornare a cento ottanta il forno già sta caldo per una ventina di minuti mezz'oretta mezz'oretta considerate va bene va bene non sprechiamo pure sto sughetto ecco qua e adesso andiamo vai andiamo eccola qua guardate che bella sta parmigiana guardate quanto è bella è proprio calda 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 eh mo la faccio vedere una super parmigiana guardate che crosticina ragazzi sopra allora scotta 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 eh non vi sta venire l'acquolina anche a voi eh mi sa proprio di sì vai vai girare tira su mamma mia raga no vabbè che spettacolo ragazzi wow ecco fatto che meraviglia uno spettacolo c'è un profumo che ve lo dico a fare che meraviglia è una meraviglia ecco qua guardate un po' raga scotta troppo io non so se che ve ne pare guardate è bello il sughetto che sta attaccato tutto vai giudare dai scotta che vado dove vado siamo tutti con te vai mi piace troppo che lo dici com'è mamma mia ti è guarda un po' lo spettacolo raga è una lasagna questa mamma mia troppo buona sta parmigiana eccola qua mettala qua tanto questa è mia mamma la mangio io buona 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 una bontà una bontà una bontà raga una bontà fatela perché è buonissima io adesso vi mando tanti baci belli sempre dal cuore e dalla cucina di Gilda lo sapete che vi amo e piatto ricco piatto ricco mi ci ficco ho la città è buonissima città